حضرة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين ومشايخنا ومعلمينا ومصنفي كتبنا ومؤلفيها وأصولهم وفروعهم وأصولنا وفروعنا وقرابتنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولمن علمنا ولمن أحبنا فيك وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى الأرواح المصنف الأئمة الشيخ محمد وإلى أرواح هذه القرية، وأن تقضي حوائجنا، وأن توفقنا لما تحب وترضى، وأن تدخلنا وإياهم جنة الفردوس الأعلى على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى كل ما نوى سلفنا الصالح شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. آمين يا رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita mengucap alhamdulillah rabbil alamin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita nikmat Ramadan, dan alhamdulillah kita bisa puasa di siang hari dan malamnya bisa beribadah, di antaranya salat Isya, tarawih, dan mudah-mudahan Allah memberi kita nikmat taufik hidayah sampai akhir Ramadan, bisa mengisinya dengan amal-amal saleh, untuk mudah-mudahan kita nanti diampuni Allah dosa dan dibebaskan Allah dari api neraka. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi, kita haturkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau. Mudah-mudahan kita semuanya nanti bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat, dan di dunia kita bisa meneladani beliau karena beliau adalah uswatun hasanah. Amin ya rabbal alamin. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين يا رب العالمين. من استغنى بالله افتقر إليه، ومن افتقر إلى الله استغنى به. Siapa yang merasa kaya dengan Allah, maka dia, hamba itu, pasti merasa fakir kepada Allah. Dan siapa yang fakir kepada Allah, maka dia merasa kaya dengan Allah. Siapa yang merasa mulia dengan Allah, maka dia akan menghinakan dirinya karena Allah. Dan siapa yang merasa hina, maka dia akan mulia bersama Allah. Jadi ujar sidin, orang yang arif billah, yang kenal dengan Allah, itu lawan Allah pang bapingkut. Jadi bila merasa pakir, ada Allah nang maha kaya. Bila merasa kaya karena berhajat, pakir kepada Allah. Jadi orang seperti ini sudah nyaman tadi pang hidup. Nyaman. Kenapa jadi nyaman? Karena lawan Allah terus menyelesaikan segala masalah. Kada lagi lawan makhluk ini, lawan makhluk ini. Wa man ra'a quwwatallah, siapa yang melihat Allah itu maha kuat, maka dia tahu bahwa dirinya ini lemah. Dan ini terasa di bulan puasa. Jadi di bulan puasa ini kita benar-benar dirasakan Allah bahwa kita ini hamba. Hamba. Basahur haja amun Allah kada bangunakan pacangan malayur. Imbah itu pulang baniat pulang, nawaitu shauma ghadin, puasa isuk hari ini lah. Mudahan ai kuat sampai sore. Allah nang manguatakan, amun kada bisa timbul napakah kaina, maag kah atau napakah penyakit. Nah, jadi arif billah, orang yang kenal dengan Allah itu selalu pakir kepada Allah. Wa in takunu fuqara yughnikumullah. Jika kalian itu pakir kepada Allah, Allah akan mengayakan kalian. Maka ujar guru, kita tu mun kawa pakir tarus lawan Allah. Jangan marasa sugih. Amun marasa sugih, iya kada ingat lagi lawan Allah. Kada ingat lagi lawan Allah. Makanya urang nang dapat sedekah itu urang nang innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Yang dapat sedekah itu, nang dapat zakat itu pakir dan miskin. Itu mun fikih. Tapi kalau tasawuf, bila kita pakir lawan Allah, Allah akan menolong. Bahasa anunya nih tasawuf. Karena kita merasa pakir. Makanya ada orang sudah merasa bacaan waktu lomba MTQ itu hebat bacaan. Pas talingkau membaca. Talingkau membaca apa, kada kawa dapat juara lagi. Biar baik bacaan. Talingkau. Mudah bagi Allah. Karena itu Allah sisipkan di kisah, di cerita atau berbicara tentang puasa, Allah sisipkan sebuah ayat, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Sadaqallahul azim. Jadi, imbah Allah menyuruh kita puasa, lalu ada Allah sisipkan ayat nang kadada hubungannya dengan puasa. Berarti sisipan ini penting. Napa ujar Allah? "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Bila hamba aku menanya tentang aku, maka aku ini dekat. Dekat. Dan ayat itu ujar ulama, pertama ibadi. Ibadi itu hamba-hambaku. Beda dengan abid. Kalau abid tuh hamba tapi dipaksa, hanyar hakun, itu abid. Abid, makanya budak itu dipaksa tuannya untuk disuruh apa-apa. Tapi kalau abid itu disuruh memilih, memilih ini jalan ke surga, ini jalan ke neraka. Tapi dipilih sidin jalan ke surga, itu abid, abid hamba Allah. Hamba Allah. Jadi puasa ini melatih itu. Subuh tasarah ai handak salat atau handak guring. Apalagi mun habis makan sahur, nyaman banar guring. Nyaman, parut kanyang, guring lagi. Cuma karena handak subuh sudah hari, nah, ayu ha, memilih napa nang diridai Allah. Memilih nang diridai Allah, lalu subuh tulak ke masjid, salat, belajaran sampai isyraq. Puasa hakun, kada manguhup mi jam 1 siang. Baca Quran. Nah, jadi mudahan kita jadi hamba Allah. Jadi memilih, Ramadan ini memilih. Jadi ujar Allah, bila hamba-hambaku menanya tentang aku, aku ini dekat. Aku ini dekat. Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku mengabulkan pinta hambaku apabila dia meminta. Meminta. Nah, di sinilah orang-orang hamba Allah itu, apalagi wali kekasih Allah, itu semuaan keinginan wali itu kabul. Karena parak banar lawan Allah, parak. Nah, makanya Ramadan ini kita seolah-olah handak seperti malaikat. Apa, parut lapar, lalu waktu itu salah satu waktu yang mustajab berdoa. Makanya ujar Rasul, doa yang mustajab di antaranya adalah doa ketika puasa sampai berbuka kaina. Nah, jadi kita banyak berdoa siang ini, apalagi nang parut lalaparannya tuh mustajab. Mustajab. Dan lebih-lebih lagi ketika handak berbuka puasa. Handak berbuka puasa. Makanya bacaan Allahumma laka sumtu itu memang nang lebih afdal habis bebuka. Walaupun dalam kitab Busyral Karim itu boleh sebelum berbuka. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin, atau sambungannya zahabaz zama wabtallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Itu dibaca habis bebuka nang afdal. Cuman habis bebuka biasanya kada ingat lagi. Kada ingat lagi. Karena kan itu, ya Allah, karena Engkau kami berpuasa, dengan Engkau kami telah beriman, dan atas rezeki Engkau kami telah berbuka. Telah berbuka. Imbah itu, zahabaz zama, telah hilang haus, wabtallatil uruq, dan keringat bercucuran. Napa jadi bercucuran? Teh panas. Pais panas. Lalu imbah minum bebuka takjil, lalu bawa salat magrib, keluarlah keringat. Asal banyu nang hangat kada minum, banyu es tahu am. Keluarlah keringat, wasabatal ajru insyaallah. Mudahan bapahala hari ini ya Allah. Nah, itu dibaca. Jadi sebelum berbuka itu baik membaca doa-doa apakah, salamat kah, doa apakah, karena waktu itu mustajab. Karena kita lagi lapar, ada jua nang kaya ini, makan korma dulu tiga bigi, hanyar berdoa. Nah, imbah buka, buka dulu, hanyar berdoa. Ada jua karena waktu itu orang lagi banyak nang menikmati bingka kacung. Banyak nang lalai karena banyak nang sedang makan. Nah, lalu kita meminta lawan Allah ketika orang banyak lagi sibuk-sibuknya menikmati makanan bebuka. Sama di pasar, berdoa itu mustajab karena banyak orang lalai di pasar. Ya, nggih. Nah, ini doa. Jadi jar Allah, aku tu parak, parak. Bila meminta, mintalah kepada aku, jangan ke lain, jangan ke lain meminta. Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Karena aku ini mengabulkan apa yang dipinta, lalu ujar Allah, kabulakan jua napa nang kusuruh, nang disuruh, nang kusuruh kabulakan jua, karena aku mengabulkan doamu. Napa nang kusuruh gawi. Nah, itu fal yastajibu li. Nah, inilah, jadi doa kita itu pertama, amun handak pangabulan, jadilah hamba Allah. Artinya urangnya paibadah. Tapi mun urangnya sambahyang kada, puasa parai, berdoa tangalih sedikit, tangalih, tangalih. Walaupun kadang-kadang bisa dikabulkan Allah, bisa ai mun Allah menghendaki dikabulkan, cuma tangalih sedikit. Apalagi amun pakaiannya haram, ujar Rasul nih, makanannya haram, bagaimana aku, jar Allah, mengabulkan doanya. Nah, inilah, jadi kita ingin jadi hamba Allah di bulan Ramadan ini. Nggih, mudahan. Amin. Karena ada orang lawas kada diberi Allah anak, berdoa waktu berbuka tu lah, Setiap berbuka di bulan Ramadan berdoa terus, ya Allah, kabul, kabul, kabul. Sama ai nang belum kawin berdoa, behimat. Di bulan Ramadan ni berdoa karena ini bulan luar biasa. Cuma jar ulama, doa itu jangan jua bila kada kabul mamamai Allah. Apalagi bisa jar Allah itu kadada, naudzubillah, murtad. Jadi doa itu pertama ibadah. Jadi kita berdoa itu ibadah, biar secara pikiran kita ni kada kabul, tapi ketika berdoa itu ibadah. Nang kedua, doa itu tanda kita pakir kepada Allah, pakir. Nah, nang ketiga, doa itu Allah bisa tunda pada waktunya nang pas. Pada waktunya nang pas. Nah, ini ditunda dahulu. Inya bisa Allah itu, kan Allah tahu yang terbaik bagi kita. Sama ujar nang anak, "Bah, tukarakan parang, pisau." Ujar nang abah, "Kada handak ku nukarakan wahini." Cuma sidin kada bapadah lawan anak. "Bah, bila ka Nagara, tukarakan parang." Ujar nang abah di hati, karena nang abah tahu, mun kuunjuki wahini parang kutukarakan bisa digunakannya nang kada baik. Inya masih halus, lalu maulah geng ai kena. Nah, kaina pas sudah, "Bah, tukarakan parang, bah, tukarakan parang." Abah kabulkan imbah SMA atau aliyah hanyar dikabulakan, karena abah sudah tapaham bahwa sudah bisa menggunakan parang ini kepada nang baik-baik. Nah, sama kita, Allah tu kan maha alim, maha tahu kapan nang terbaik diberi oleh Allah. Luku ai, ya Allah, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Nang terakhir tu nah, ya Allah, beri kami kekayaan. 10 tahun dah berdoa. Kada sugih-sugih jua. Jangan suuzan dengan Allah. Kada boleh sangka jahat. Itu sama tadi, Allah lebih tahu yang terbaik buat kita. Buat kita. Nah, Allah tahu yang terbaik buat kita. Sama, ya Allah, lagi hamil bini nih. Mudahan anak nih lalaki, ya Allah. Bibini seekong dah. Ya Allah, mudahan nang kadua nih lalaki, ya Allah. Berdoa ai dah. Berdoa. Amalan sudah jua. Sakalinya nang lahir bibini pulang. Bibini pulang. Tu jangan sampai maitirat Allah Ta'ala. Jangan sampai sangka jahat. Allah tu tuli lih jar. Nauzubillah. Allah tu bisa tuli jar, tuhnya aku berdoa. Jangan. Pasti Allah punya rencana yang terbaik. Ini. Jadi doa itu bisa dikabulkan Allah di dunia. Cuma di dunia ini kabila waktu yang tepat, atau dihindarkan Allah dari musibah, musibah yang serupa. Musibah yang serupa, misalnya, "Ya Allah, sugihkan ulun, ya Allah." Kada mau jua sugih, tapi kada mau pakir. Kada mau pakir. Nah, dihindarkan dari musibah. Yang ketiga, ditabung Allah di akhirat. Ujar ulama, sebenarnya nang paling baik doa itu, amun nang masalah sebagian doa nang kaya sugih tadi, itu nang terbaik kalau Allah handak ditunda Allah di akhirat. Karena di akhirat tu nang kita parlu banar dengan pertolongan Allah. Nah, jadi sudah tiga tu pang. Tiga itu. Doa. Cuma tadi, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Hendaklah mereka menggawi napa nang kusuruh dan meninggalkan apa nang aku larang dan beriman kepadaku, ujar Allah nih, beriman. Maka berdoa itu harus bujur-bujur beiman, yakin Allah tu nang mengabulakan. Ngini berdoa nah, tangan haja diandak di lintuhut. Nah, sini. Amin. Amin. Sambil pina layau. Nih, hati lawan nih layau. Layau. Banyak. Itu ngarannya kada tapi yakin. Kan iman, jar Allah, iman. Nah, berdoa. Makanya adab berdoa itu luar biasa, ada adabnya. Tapi ada lagi nang lebih hebat dari doa, ujar ulama apa, ujar Rasul, kadanya ulama, ujar Rasul, siapa yang sibuk berzikir kepadaku sehingga dia kada sempat meminta kepadaku, siapa yang sibuk berzikir dan baca Quran sehingga kada tapi sempat meminta, maka aku beri, ujar Allah, yang terbaik kepada dia, lebih baik daripada apa yang dipinta oleh orang yang meminta. Nah, ini luar biasa. Makanya ahli zikir tu Allah nang maurusi sidin tu nah, Allah nang maurusi. Ibaratnya tu tahu begawi lah, tahu begawi, tapi bos ni paham. Nah, ini nang luar biasa. Jadi sibuk bejikir, sibuk baca Quran, sibuk beribadah. Kadada lagi sawat beminta, misalnya, apalagi mun mahapal Quran kan kada ingat lagi, murajaah tu pang tarus. Amun kada diulang, hapalan hilang, lalu kada sempat lagi meminta, berdoa. Itu ujar Allah, ku beri dia yang terbaik walaupun inya kada meminta. Nah, termasuk berzikir. Nah, berzikir terus, salawat, tahlil, istighfar, berzikir terus. Nah, ini ujar Allah, ku beri dia yang terbaik sebagaimana orang yang meminta. Nah, makanya ini luar biasa. Jadi, nang intinya napa? Mudahan kita ini di dunia ini memilih jalan ke surga, jangan jalan ke neraka. Kaina mun di akhirat kada kawa lagi memilih, dipaksa Satpol PP pian. Kada kawa lagi memilih, aku ja handak ke surga, ujar malaikat, ke neraka. Makanya di akhirat semua jadi abid, abid. Tapi kalau di dunia abid, masih bisa memilih. Mumpung masih belum ajal tiba, kita pilih ke masjid kah subuh, mamadar kah? Memadar. Pilih ke masjid. Puasa kah? Ungap-ungap kah? Pilih puasa. Apalagi baca Quran kah? Baca koran kah, HP kah? Pilih Quran. Memilih, mumpung masih bisa memilih. Nggih. Amun di akhirat, mulai alam barzah sudah, kada kawa lagi memilih. Tidak bisa memilih. Nah, inilah, maka mudahan kita memilih yang terbaik, yang diridai Allah. Apalagi Ramadan ini, mudahan kita pilih yang terbaik. 11 bulan kaina kita barakah. Syawal barakah, Zulkaidah barakah, sampai Ramadan kaina behimat pulang beibadah. Maksudnya behimat tu talabih lah, talabih. Nah, barakah pulang 11 bulan. Nah, sama seminggu tu Jumat tu harus labih, jangan kada. Baca surah Al-Kahfi, salawat, semingguan insya Allah barakah. Nah, kaya itulah kita ni. Kira-kira itu, mudahan ada manfaat. Udah kah Isyraq? Wan, 5 menit lagi. Nggih, ada pertanyaan? Nah, handak bakamih, bakamih ha. Ada nang batakun? Mun kadada, kita tutup. Nggih, pas ai basalaman pas Isyraq. Mudahan ada barakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakah fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina wa 'ala azwajina wa auladina wa dzurriyyatina wa masyayikhina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim. Mohon maaf salah khilaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.